Wel, mae'n hyfryd i weld pobl yma, achos tua 10 munud yn ôl o'n i yn dechrau poeni. Bydde rhaid i ni ddim mas a tua tynnu pobl mewn off y maes. Ond mae yn gynnar, so ni'n gwerthfawrogi'ch ymdrech i ddod yma, i ymuno gyda ni bore yma. So, pam i ni yma? Dwi'n dod eich yn gofyn. Dau beth, nid chwyldrom o datganoli. Llinell gyda areithio gan Ed Butler yn Merthyr, Devolution is no revolution. So dyna yw man cychwyn yn sgwrs ni y bore yma. Oeddi'r setliad presennol yn ddigonol, neu os angen rhywbeth mwy. Mae un o'n panelwyr yn sâl heddiw, ddim wedi gallu dod. Dyw Catrin O'Neill ddim yn gallu bod gyda ni yn anffodus iawn. So fe rhaid i chi roi lan gyda'r ddau yma, sydd yn iawn. Okay. So fi'n mynd i yn gyflym cyflwyno nhw chi. So mae gyda ni Rhys Aquilyn a Gwern Gwynfil. Rwch croeso i nhw chi. Ok, gyfeillion, fech chi gweud gair ni ddau am pwy chi? Bydwch meddwl am rhyw hir, jyst hanner munud neu rhywbeth, ydw? Wel, dwi'n creu ti dweud y cyfran ti ddweud enwi. Dwi academegydd Prifysgol Bangor. Pobl yn perthyn yn hynny am hynny. Braf clywed. Dwi'n gwybod, dwi'n nabod Gwen, nhw'n arfer chwarae yn yr enw, dwi'n dweud nhw yn dyddiau prifysgol, felly ond heb gweld ers, ond am dwi'n gwneud yn cyn Bryndech Abertawe, felly gweld chi ers dros i gynnar, dwi'n credu. Felly braf, cael gweld Gwen eto, braf cwrdd chi i gyd. Dwi'n gwybod, be arall chi eisiau gwybod am Cefndir i. Diolch yn gymryd y 10 mlynedd i ffwrdd, mae eisiau 30 mlynedd. Yn un fancach yn un. Gwar Gwynfil dwi ers rhyw flwyddyn yn agos o'n i flwyddyn i prif weithredwr YesCymru. A tan hynny, o'n i'n berson eithriadol o ddiddorol yn gwneud 100,000 o bethau difyr trwy'r amser. Ond nawr, dyna gyd dwi'n gwneud i byw a bod YesCymru a annibyniaeth. Mae'n oll gyrwythor. Felly, does dim byd arall i weid, heblaw fy mod i'n brifweithredwr YesCymru. Fi ddim yn cwyno gyda llaw, fi'n sôn iawn i'n cwyno, fi yn mwynhau gwneud e, fi yn mwynhau. Da iawn, diolch Ber. A gen i jyst dweud diolch yn gyflym iawn, mae merch Ed gyda ni yn y gynulleidfa Nel. Diolch Nel am ddod, diolch yn fawr iawn. A ffrind y teulu hefyd Rachel wedi dod gyda ni. So diolch. So mae'r teulu yn gefnogol iawn. Ok te, ymlaen â ni. Yn i fynd i ddechrau nawr gyda fath o sgwrs agored, a wedyn, achos fel ni gyd yn gwybod, bod Ed yn gallu siarad yn dda iawn yn dod e. Oedd y dawn dweud hynod na gyda fe. So, i ni mynd i edrych wedi ni yn gyflym i weld beth sydd yn gwneud araith da. Pa elfennau sydd angen ar gyfer creu araith da. Wedyn, gewn ni roi y ddau yma ar y hotspot. Gan nhw'n gwneud araith i chi am ryw 4 munud falle. A bod mor angerddol a phosib, gwybod. A gewch chi benderfynu wedyn ni, p'un o'r ddau yma sydd i ennill. Iawn? Gael doriad draws ffilm yma, achos dyma ffilm ddim yn gweud wrth chi, nath e lanio hyn arna i syl yn y Steddfod. A fi wedi cael llain o munud i baratoi, ysgol gormod. Ond fe fydd yn angerddol. Cael yr esgusodio mewn i gyntaf, neu fe'n y ffordd. Right, okay. I think please peidio Cathy Harry the efo Eddie Butler.
A wedyn ewn ni cyhoeddi lansio yr ysgoloriaeth, a wedyn gewn ni sesiwn holi ac ateb wedyn ni'n cwestiynau o'r gynulleidfa. Iawn? Felly, cwbl o pynciau trafod fyny nawr i chi'ch dau. So, y taith annibyniaeth, Dyfal Donc, 1997, a Cymru Fydd erbyn pryd. So, y reswm fi wedi rhoi fe'n yw, so y taith annibyniaeth, y taith i Damascus falle, y syniad yma o pryd a pham dethoch chi'r casgliad taw annibyniaeth o'r ateb. Iawn. Wedyn ewn ni symud ymlaen i Dyfal Donc. So, fi wedi rhoi hwnna i gynrychioli'r syniad, neu'r cysyniad yma bod ni'n gallu cyrraedd annibyniaeth fesul tipyn. Un cam ar y tro. Bach mwy o ddatganoli, os bod ni yn y pen draw yn cyrraedd y pwynt yna. 1997, sy'n angen esboniad yna, os ond byddai'n gofyn i'r panelwyr fyny nawr, ble o'n nhw, a siwr o'n nhw'n teimlo pan glywon nhw'r newyddion bod Cymru wedi gweud ie i ddatganoli yn 1997. A wedyn ni, erbyn pryd, dyn ni moyn annibyniaeth. Ie, os na... Nawr. Na, ateb cywir yna. O, falle bod yna ddyddiad arbennig neu achlysur i allwch chi glymu fe mewn gyda. So, beth am i ni ddechrau gyda eich taith annibyniaeth? Beth sy'n moyn yn gyda? Dwi'n hapus yn. Pryd bynnag da ni'n gweld un o'r arolygon bach yna gyda yma, lle yna dangos y treian o Gymru nawr yn cefnogol o annibyniaeth. Mae pobl wastad yn atgoffa ni o mond 10 mlynedd yn ôl, mond 900 o raid neu bynnag. Wel, raid i ddeud, hyd yn oed 45 mlynedd yn ôl o'n i o raid annibyniaeth. Felly, John wir wedi bod yn taith i fyna. Dwi'n gweld bod yr angen am annibyniaeth wastad i bod yna. Da ni wastad i bod yn teimlo fel wladfrydol. Da ni wastad i bod yn teimlo fel wlad sydd methu gwneud penderfyniadau dros sy'n hunain. A dwi wastad i gweld gwendid yn hynny. Dwi'n mynd gweld pam, ond i fi, John wedi bod yn daith, beth sydd y taith ydy'r taith i ni fel cenedl, ond wedi fi fel unigolyn, dwi wastad i bod yn hollol sicr yn o'r ffaith. Mae annibyniaeth ydy'r ffordd ymlaen, nid jyst i Gymru, ond i bob wlad fechan. Debyg iawn yn dod o gefn dir. Byddai'n leidio'r iaith yma, ers ymlaen cyngor yn har oedd y fan. Oedd yn har. Ceio Evans oedd cwr gwaith priodas o man oedd yn har. Oedd yn har yr edd prydau oedd yn. Oedd yn har yn ei tomat o bethau ar yr ymylon yna o'r ymgyrchu. Ond o'n i ddim yn ymwybodol o'n ar y perthyn. Ac i ddim yn ymwybodol. Ond mae yna rhywbeth i fi'n cofio oedd yn arwydd o cael iawn i ddynau. A hynny oedd gwylio y gemau Olympaidd, gwylio seremoni agoriadol y gemau Olympaidd, gyda fy mam oedd yn had. A mae'n gwybod, mae'n gwybod ifanc o'n hyn, byddwch chi'n ddim yn credu hyn, ond oedd ni sgrin bach tes yn ei llyn o'n y teledu. Oedd e'n di a gwyn. Ond mae'r gledyn i gyd yn dod arno, mae'n gwneud, ac mae fel ma plant ifanc sy'n 57, nes i ofyn i mam a dad, ble mae baned Cymru mam a dad? Lle mae Cymru? A nes mae'n esbonio bod yn Cymru yn mynd i'r gemau Olympaidd, achos mae Cymru yn cael bod yn y gemau Olympaidd, mae'n rhaid i fod yn rhan o Brydain. A o'n i jyst yn teimlo gyfan gwbl a'i hwyr, ac yn hollol am deg. A byddai ni'n rhoi hwnna fel y mam yn y mywyd i, lle, chybod, nath o'r holl bethau disgyn i le, mod i mor ifanc. A wedyn wrth ar ôl i, mae'n jyst cryfhau mor yn dyn yn dydau. Mae da fi rhaid bethau wedyn Dyfal Donc o pan i'n dod i hynna. Mae chwaraeon mor bwysig yn dwi'n cofio Colin Jackson yn 88 yn Seoul yn sefyll yn fath o cael yr arian yn credu yn cario ac yn cael y daneb o'r dorf yn credu nath ar ôl. A mae
eiliadau fel yna yn bwysig iawn yn sydyn. Ydyn, ni'n cytuno, ond rhywbeth arall i wedi dod i sylweddoli, ni yng Nghymru, ni'n defnyddio fe fel plaster ar y briw mewn ffordd. Achos ni'n gwybod bod dan ni'n tîm ni, a ni'n gallu bod yn genedlaetholgar o blaid yn tîm pêl-droed, yn tîm rygbi, yn chwaraewyr enwog. Ni'n hyd yn oed yn gallu gwneud gyda'n cantorion enwog a'n enwogion eraill. A mae hynna'n galluogi ni osgoi edrych ar graidd y cwestiwn. A ni yn osgoi edrych ar graidd y cwestiwn. Ac a gwirionedd yw, bod ni yn mynd i fod yn ymwylol, a ni byth yn mynd i gael yn blaenioraethu, os nad i ni yn cymryd y greiddyn nhw, a'r greiddyn nhw angyniad llwyd yn dweud. Da iawn. Atebion da iawn hwnna. Rhaid teg. Dyfal dog, te. Os ydyn cario mlaen fel hyn, bydd e'n neud ei fi tod awr, bydd e'n gadw fi baratoi tro nesaf. Dyfal dog. Fi'n cofio, cwbl o flynyddoedd yn ôl, wnes i darllen llyfr gan Americanwr. Fi'n eisiau cofio'r enw. Tipping Point yw enw'r llyfr. Malcolm Gladwell, fi'n credu, neu Goldwell, Gladwell, gyda'r yna. A oedd e di edrych ar siwr mae pethau yn gallu mynd yn viral. Rai cysyniadau yn cydio a rai ddim. So, llyfr diddorol iawn os credu fi darllen, mae'n briliant. Ond y syniad yma, siwr mae pethau yn cymryd momentum wedi ni, oeddi pethau yn gallu digwydd fesul tipyn, neu oeddi nhw'n jyst yn mynd i ddigwydd bwys dros nos fel yna. Eich chi'n meddwl? Dwi'n credu bod yn bwysig iawn i peidio bychanu beth da ni wedi llwyddo efo mor belled. Byddwn ni'n dod ôl i siarad am 97 a mae hynny'n byw yn y cof yn amlwg iawn. A mae'n anodd coelio beth sy'n Cymru fel heddi os oedd y canlyniad yn Nghaerfyrddin wedi bod fel arall. Felly dwi'n credu bod yn bwysig bod ni'n ymlacio yn beth sydd wedi cael ei gweithredu. Ond, dwi'n siŵr bod ni i gyd yn y stafell yma wedi siomi ar cynlleied sydd wedi newid yn sylfaenol i Gymru ers 99. A dwi'n credu bod angen newid chwyldroadol ar y wlad yma. Nid chwyldro o ran gweithred, ond chwyldro o ran trawsnewid gyfan gwbl yn y system o lywodraethu. Fi'n cytuno'n gwir gyda hyn. Mae datgan o'n os unrhyw beth. Mae rhaid ni fod yn fach o'n i wedi gwneud camau ymlaen. Ond mae datgan o'n i wedi amlygu y gwendidau o fewn y drefn. A fi'n mynd i weid stori bach i chi cyn bod yn dod o'r tipping points a pethau eraill ynglyn â'r trafferthau'n systemau os fi'n sôn amdano, systemadaeth sydd o fewn y drefn o rhan diwylliant ni. Ond un o hobbies newydd fi nawr fi wedi cael y swydd yma yw eistedd lawr a tinio mewn yn fyw i'r Parliamentary Welsh Affairs Select Committee. Mae'n fynd rhywbeth honestly. Cael gweld bod neb yn credu. Mae'n rhywbeth. A un o'r rhaid wedi gwylio yn y weddol ddiweddar, a mae werth i chi wylio fe, jyst am mae'r tua hanner ffordd, yw pan mae David T.C. Davies, ysgrifennydd gradol Cymru, cael ei groesholi gan y panel. A tua hanner ffordd trodd, mae'n colli limpyn a mae'n mynd off ar rant, sydd yn wir yn ateb y cwestiwn. Ond graidd i rant yw, unwaith chi'n rhoi rhywbeth i rywun, maen nhw'n jyst yn mwy trwy'r amser. Maen nhw'n gofyn am fwy, a maen nhw'n gofyn am fwy. Mae'n cydigon o diawedd mewn Gaerdydd yn gofyn am fwy, ac maen nhw'n gofyn am fwy trwy'r amser. A dyna yw'r ymateb reaction fi, yn dyfod, masculinism, dyna maen nhw ddim eisiau rhoi mwy i chi. Ond unwaith i chi'n cael blas o'r gacen yn hytrach na jyst y briwsion, ond does dim pwynt gofyn am fwy o briwsion. Mae'n rhaid chi gael y gacen. A dyna beth sydd angen arno.
A i ddod nôl wedyn i'r bwynt di, mae rhaid i fe fod yn chwildro, achos dyw system San Steffan ddim yn addas i ddiwylliant na wleidyddiaeth, na economi, na chymdeithas Cymru. Fi'n gwneud plug bach yn hyn, fi'n siarad amdano hyn yn pabell cymunedoli yn doi gloch mewn mas sy'n rhaid y dod. A mae hwnna'n dod i reit i galon y broblem sydd angen yn Cymru. Mae San Steffan yn bai Caerdydd beth yn ei weithio. Nid dyna ein natur. A mae nifer o bethau, os fi'n edrych ar llai o mapiau data, fi'n dwlu ar data, fi'n edrych am y lectio'r amser. Mae yna sgwrs mawr yn Lloegr amdano inheritance tax nawr. Does neb yn Cymru'n talu fe. Neb. Ond fe gyd yn cael ei dalu yn Lloegr. Doedd hyn yn berthnasol y fath yma i ni. Os yw e ddim pwrpas, achos dyn ni ddim digon cyfoethog yn cael ei cadw'n glawd yn dweud. A beth eraill sydd wedi cael ei ymwneud yn ddiweddar, mae'n lefel chwyddiant ni yn uwch na pobl. Achos yw'r system ddim yn iawn. Dyw e ddim yn gweithio i Gymru. Ond fel 3 miliwn, o fewn gyda 55 miliwn, mae fi gyd yn deifo gyda ardaloedd yn Lloegr, achos mae'r system yn cael ei defnyddio gan Llundain ar ardal amgylch Llundain. Dim problem ni yn Gymru yna. Mae ei ni dorri wrth cael yn trefn yn hunain sy'n gweithio i ni, mae'n anachweddol. So na, fi ddim yn credu bod y dyfodol yn syniad da, a fi'n cryf yn erbyn federal. Ond dwi ddim o reidrwydd o blaid federaliaeth. Mae'r syniad o confederaliaeth yna fwy o'r rymoedd yn gweithio yn un sy'n digon beirniadol i fi. Ond mae dal angen chwildro yn y system i ni cyrraedd y pwynt hynny. Dwi ddim yn gweld unrhyw ffordd tuag at confederaliaeth Prydeinig heb i ni cael annibyniaeth yn gyntaf. Os nad ydym ni'n cael annibyniaeth yn gyntaf, does dim gyda ni rydyn rhannu efo gweddill Prydain. Does dim gen i unrhyw beth yn erbyn yr egwyddor o rhannu sofreniaeth. Dwi'n credu bod ni yn hapus iawn efo bod yn rhan o'r Undeb Ewropeaidd a o'n i'n meddwl oedd yn peth da bod San Steffan gorfod rhannu rhai o'r sofreniaeth nhw efo Brwsel. A fel Cymru annibynnol, byddai'n gobeithio bod Cymru yn cydweithio efo gwledydd eraill a rhannu rhai o'n sofreniaeth ni efo nhw. Ond i bod medru wneud hynny, da ni angen ein sofreniaeth ni yn y lle gyntaf. A nid sofreniaeth i Gymru, ond sofreniaeth i bobl Cymru, sofreniaeth i bobl lawr gwlad. Ac i nhw rhannu, i ni rhannu ar draws Gymru, a wedyn i cynrychiolwyr ni yn Llywodraeth Cymru, wedyn i rhannu hynna efo gwledydd eraill hefyd. Ond dwi jyst methu gweld fel rydych chi'n mynd cam o'r gam o beth sydd yn ni ar hyn o bryd, lle mae sofreniaeth yn y goron yn cael ei rhannu efo Senedd San Steffan, Senedd lle mae hanner yr aelodau, mwy na hanner yr aelodau yn cael ei pwyntio, yn cael ei ethol gan bobl lawr gwlad. Fel byddwn ni symud cam o'r gam o hynna tuag at confederaliaeth. Di hynna ddim yn bosib. Mae rhaid i ni cael annibyniaeth gyntaf, a wedyn gen i penderfynu faint o'n eisiau rhannu ein sofreniaeth ni efo gweddill wledydd Prydain efo gweddill eraill. Fi'n gytuno gwrdd. Fi'n gytuno gwrdd da'r syniad, achos mae yna lot o bobl yn sôn am confederaliaeth a federaliaeth, a mae yna theories yn ddyn ag ond does byth yn mynd i fod yr awydd. Na i wedi gwir, y diddordeb yn San Steffan i gymryd y rôl yna. Pam bydde'r person gyda'r milision i gyd yn rhoi popeth i ffwrdd, a wedyn gofyn yn rai o'n nhw'n ôl, yn arbennig os ydyn nhw'n dod o ddiwylliant Anglo-Saxonaidd o natur San Steffan. A mae yna drefnau confederaliaeth, mae Canada yn ddiddorol iawn, sy'n bwysig gyfarwydd y Canada a Quebec. Mae'r drefn confederaliaeth fyna wedi galluogi Quebec i wneud bron popeth mae Gwlad Annibynnol yn gwneud, ac i gyfoethogi hynna, mewn sawl ffordd oherwydd hynny,
A mae ffyniant nhw ers y 70au sy'n gael y gallu yna wedi bod yn aruthrol. Ond mae yna dal broblemau a trafferthion rhaid y rhanbarthau yn Canada. A mae camfederolaeth yn hawdd yn Canada, mae lle'n anferth. Mae pob un o'r rhanbarthau yma'n anferth. A dyw hynna ddim yn mynd i bod o bosib yn Brydain chwaith oherwydd y diffyg cydbwysedd sydd i ffrwnt y gwledydd. So, does dim byd yn erbyn beth wedi gael ei fath o British Union, mae'n sos Brydain gael yn mynd i fod yma, ond dych chi ddim yn mynd i gael cyfartaledd o fewn hynny pan i chi gael eich annibyniaeth gyntaf mwyn medru cael y drafodaeth lle chi'n gweud dyma be ni'n barod i roi os ych chi'n barod i roi hyn. A mae'n bosib bydde well gyda Cymru fod yn rhan o undeb neu cydweithio gyda Iwerddon, Ewrop, yr Alban, Norwy, Scandinavia, a taw coediad iddyn yn y sydd hynna. Maen nhw'n edrych yn benderfynol iawn o yn y sydd hynna, a maen nhw'n cyfrynnu gyda nhw. So, diolch, cedion da iawn. So, di ni ddim o blaid y syniad yma bod annibyniaeth yn gallu digwydd fesul canlyniad trwy ddatganoli mwy a mwy o bwerau. So, diddorol iawn. O 1997, fi'n cofio adeg hynny, o'n i'n gweithio i Sebagan, a fi'n cofio o'n i a'n hydweithwyr i, o'n i'n llawn cyffro, a jyst yn meddwl am y posibiliadau penod hollol newydd yn yn hanes fel cenedl. A mae yna pethau da wedi digwydd wrth gwrs, ond ar yr un pryd mae Sean hefyd bod ni ddim wedi gwneud mwy na gini. So, beth amdano chi? Le o'ch chi? Oeddech chi'n cofio le o'ch chi ar y pryd? O'n i'n Pant Celyn. Yn y neadfawr Pant Celyn oedd e'n cael yn orlaw, pawb yn aros, a dath y datganiad yn y diwedd. I oedd yna datre a gweiddi, a lot o ffegio, lot o bobl yn just y cydio yn munud. A oedd e'n wych, a oedd e'n lyfreiddiol, ond hyd yn oed ar yr adeg ni, o'n i'n ymwybodol iawn bod e hyd yn oed fel mesur o ddatganoli, oedd yna anhegwch sylfaenol. Oedd yr Alban wedi cytryniaeth rha gwahanol i Gymru. Oedd dan syniad yn barod yn y bôn. Oedd dan ni assembly. Assemblies yn ei cael yn yr ysgol bob bore. A mae'r isradddio Cymru yna, mae fe'n rhan, mae fe'n elfen o bopeth yn diwedd. Mae fe'n na trwy'r amser. A mae wedi effeithio arno ni fel cenedl yn ddwys iawn. Mae wedi effeithio ar yn hyder ni, mae wedi effeithio ar yn barch ni, a mae rheina wrth gwrs yn effeithio ar yn dewrder ni ac yn effeithio ar yn uchelgais ni. A mae'n yn neges i fi amwthio yn gyson trwy'r amser. Mae rhaid i ni fod yn hyderus, yn mwyn i fod yn dewr, yn mwyn i fod yn uchelgeisiol, yn mwyn i ni bynnu yn annibyniaeth. A cam cyntaf yw ail-feithrin ein hyder. A gweud na, dyn ni ddim yn mynd i fod yn Ewrop, dyn ni ddim yn mynd i dderbyn bod o dan rhyw gwmwl o isrofoldeb o gymariaeth gyda Coeger a San Steffan, neu'r Alban, neu unrhyw le arall. Dyn ni'n mynd i fod ar yr un lefel, a ni'n mynd i fod yn rymus ac yn hyderus yn ein cyfartaledd. A o'r pwynt yna, mae'n anorfod wedyn bod chi'n dod i annibyniaeth. Os does dim un man arall i fynd, ond gyntaf mae rhaid i ni gael y hyder yna. Wel, o'n i yn rhywle roedd yn wahanol i Pant Celyn. O'n i yn eistedd ar ben fy hun yn fflat yn Acton yn gorllewin Llundain ar noson y Cyfri. A dwi'n medru cofio yn eglur iawn y noson hwnnw wrth i fi mynd reit lawr i'r gwaelodion wrth teimlo bod ni wedi colli. A rhyddhad enfawr yna wrth y ganlyniad na dod mewn, y canlyniad ola o Sir Gâr yn dangos bod ni o drwch blewyn wedi croesi'r llinell.
Ac nes I cael y magu yn Llundain, o'n i wedi cael y magu fel allyd, fel Gymro yn Llundain, ond rhywun o falle ddim efo'r hyder yn fy hun i dod yn ôl i Gymru, achos o'n ddim yn sicr o'n i wir yn Gymro. A nath noson yna cael effaith hirfaith arna. Dwi'n credu nath noson yna neu i fi sylwi o rhaid i fi dod nôl i Gymru, o rhaid i fi bod yn rhan o'r newid yma, o'r Gymru newydd, y Gymru oedd yn cymryd rheolaeth dros ei hunan. O'n i eisiau bod yn rhan ohono fo, a oedd rhaid i fi cymryd y hyder i dod yn ôl ac i bod yn rhan o'r draws newydd yna. Felly i fi, mae'n siŵr bod yn un o'r nosweithiau fwyaf profiadwy yn y mywyd, yn mynd o'r dyfynderoedd yna, meddwl bod ni fel cenedl wedi troi'r cyfle i ffwrdd a wedi penderfynu bod ni jyst yn mynd i marw, i croesi'r llinell a 50% o ni yn dweud, na, da ni eisiau dyfodol yn cenedl ni, da ni eisiau gweld ffyniant yn Gymru, a da ni'n mynd i cymryd y cyfle. OK, so Cymru Rydd, y cysyniad yma o Gymru Rydd. Erbyn pryd ydych chi moyn gyfeillion? Bo. Ond mae yna ddyddiadau arwydd. Mae'n amserol iawn ar hyn o bryd hefyd. Mae yna drothwyon hanesyddol, ond mae hanesydd ydyn ni. Yn edrych nhw, chi'n edrych i gweld y drothwyon hanesyddol. Mae yna drothwyn cael ei croesi pan mae'r ar ddechrau Pedroedd Ganrif ar 15 a mae'n chwildro diwydiannol, a mae hwnna'n newid pethau. A wedyn yn yr 18fed ganrif, mae'r 18fed ganrif. Mae rhaid i ni gofio, i ni'n anghofio hyn yng Nghymru gyson. Ond ar ddiwedd y Pedroedd Ganrif ar 15 a dechrau'r 18fed ganrif, oedd ymgyrch Cymru Fydd yn enfawr. A oedd siawns go dda bod Cymru a'r Alban yn mynd i gael statws dominion fel gath Canada. A erbyn hyn, byddwn ni'n wlad rhydd. Ond wrth gwrs newidodd popeth oherwydd doi ryfel byd, a wedyn y rhyfel oer, a ffordd oedd hynna'n tynnu pobl i gilydd, a symudiad llafur, sydd yn symudiad sydd yn ceisio yn fwriadol, yn ceisio datgymalu yn gysyniad o genedlaetholgarwch neu o genedl. Sut yw hwnna, pa fath o genedlaetholgarwch yw hwnna. A nath hynna, roedd hwnna'n stamp ar y ganrif. Ond nawr, ni mewn cyfnod arall eto, ni wedi ar ddechrau, ar drothwy y cyfnod. Yr oes digidol, i ni ynddi. Mae pobl ifanc nawr yn gweld y byd yn hollol wahanol, ond cyfathrebu gyda pobl ar draws y byd. Mae'r internationalism yw nawr, nid nationalism. Dyna natur ein byd. A ni ar y pwynt yna. A mae yna linell bydd haneswyr yn y dyfodol yn defnyddio marwolaeth y frenhines fel ffin, achos mae'n disgyn, mae'n ddigwyddiad enfawr, mae'n disgyn ar y pwynt cywir. A mae'n eitha pwysig bod ni'n gwneud hyn yn gyflym, achos nawr yw'r cyfle i adeiladu ar ddechrau'r oes digidol. Ac ar oes egni gwyrdd. Mae Cymru mewn lle arbennig o dda i fanteisio ar hyn. I ni mewn cyfnod cenedlaethau bach yn berffaith i fanteisio ar y newidiadau strwythurau. Mae'n rhywun o'r ystadau ni, a fi heb cael amser i checio fe, so peidiwch gweud cael defnyddio fe tan bod chi wedi. Ond rhyw ganrif a hanner nhw, oedd 48 gwlad oedd yn y byd. So gyn i'n dod yn yr oedreithiau. A erbyn heddiw, ni'n brysur agos ar 200. Mae'n amwaniaeth enfawr. A mae just yn Ewrop, ers disgyn yr Soviet Union, i ni wedi gweld 10 o wledydd newydd yn ymddangos. Ond mwy a mwy o wledydd bychan. A maen nhw'n ffynnu. Mae nifer ohonyn nhw wedi dechrau o pwynt is na Cymru ac maen nhw erbyn hyn yn fwy ffyniannus na Cymru. A i ni ddim wedi cael y cyfle yna. So nawr yw'r amser i genedl fach, i fod yn fyw, a i ddod yn fyw. So fi ddim yn credu
bod eisiau ni aros, o gwbl, gyda ddim jyst wneud yna, dim ond ddatgan oli dros amser yma, dim ond dod yna, jyst mynd yna. Ni'n gallu wneud e. Mae'n sy'n hyder yna, ni'n gallu wneud e. So, ni'n colli trac o beth yn unig, sy'n ni'n mynd arall, sy'n ni'n fath o dosau. Os fi'n cofio yna, ydyn nhw'n... Sorry, go on, please. Dwi'n credu bod ni'n cytuno gormod yn ei gan angen rhyw fath o dafel ond ie, yn ddoi yn sicr o'r eisiau ma'n edrych ie. Ond dwi'n credu hefyd bod e'n bwysig cofio yn bod ni gyd medru ymddwyn fel yn bod ni'n barod yn annibynnol. A mae rhaid i ni gyd wneud hynny lle bynnag YesCymru, lle bynnag i ni, lle bynnag ydyn ni, os ydyn ni'n cynghorwyr ar cymunedau leol, os ydyn ni'n yn y gwaith, mae rhaid i ni cymryd y cyfrifoldeb dros ein hunain i gweithredu ac i fod yn annibynnol yn y pethau da ni'n gwneud o i heidio gadael i'r gyfundrefn fel y mae, deud i ni fel da ni'n ymddwyn. Felly, dyla ni'n barod bod yn ymddwyn fel da ni'n bod ni'n annibynnol, ac i annog Llywodraeth Cymru i wneud union yr un peth, i annog ein cynghorau hefyd, i ymddwyn fel i bod nhw yn fwy annibynnol. Os yw'n dewis bod yn annibynnol, wneith yr annibyniaeth ddod wedyn. Os oedd Llywodraeth Cymru yn bodlon sefyll lan a gweithredu mewn ffordd annibynnol, mi fydd yr un yn dod iddo. Dyddiadau ar yw'r cael, mae beth yn y peth arall yn mynd i dweud, gofio. Achos yna oedd y cwestiwn greiddiol. Oedden ni ddim wedi cael marciau da mewn prifysgol yna, oedden ni yn y treithar, so ni'n wedi anwybyddu'r cwestiwn. So mae yna dyddiadau ar yw'r cael yn brysur agosau. Dwi'n yn hir, pan bydd e'n 750 ers i Gwared ei Olaf Cynulaf. Dwi'n mymryn yn hirach, pan bydd e'n 500 ers yr Active Union cyntaf. Gyda fe'n 500 ers yr ail Active Union yn dilyn rhyw 6 mlynedd yn ddiweddarach. A mae rhain yn amlwg yn dyddiadau enfawr i Gymru. A yn dyddiadau lle bydd Cymru yn dathlu os ydyn ni wedi cael yn annibyniaeth. A byddwn ni'n dathlu mewn ffyrdd hollol wahanol os ydyn ni'n wlad annibynnol ac os ydyn ni'n wlad sydd dal yn glwm i ymerodraeth i gynffon o gwelw ymerodraeth a byd. So mae yna ddyddiadau ar yw'r cael, a mae'r un yn ddyddiadau pwysig. Mae'r cyntaf yn 9 mlynedd, a wedyn mae'r un nesaf yn 12 mlynedd, a mae'r un chefn yn 19 mlynedd. A un o'r pethau nes i weid ac ystyried yn fy araith cyntaf o blaid, fel yn fy swydd ma i YesCymru, yn Gaerdydd, ges i amser i baratoi ar hwnna. Mae'n afordwn arno ni i beidio gadael y swydd yma i'n plant. Mae 5 o blant ydi. A ni'n wir ddim eisiau. Dwi'n sef bod fy mab yn fod yn cael sgwrs. Gweud wrth pobl, mae angen i fod yn aderus, mae'n rhaid i fod mas o cael annibynnol. Bydd yn y joio. Bydd y plant i joio bod nhw mewn byd annibynnol, a bod yn rhan o adeiladu y wlad annibynnol. A fi'n gwneud plag arall nawr, achos i ni cael sgwrs yn fan hyn, bod wedi Gwener yn dyn ni. Cenedlaeth annibyniaeth? Cenedlaeth annibyniaeth fan hyn. Ni'n dwi'n cael rhoi pobl o Cymdeithas Iaith draw hefyd i un o'r sgwrs na. Aned i naw, ni'n gweld bod chi gyd yn bobl sy'n cofi'n gynnar, cofi'n bore. Ni'n disgwyl gweld chi ni'n cofio wynebau chi gyd yma. Ni'n disgwyl gweld chi gyd math o aned i naw bod wedi Gwener yn y sgwrs yna. A mae hwnna'n mynd i sgwrs fe ni'n mynd i fod yn gofyn am adrodd, so pobl ifanc yn arbennig i gyfrannu ato fe. Ond mae'n holl bwysig. Nawr yw'r amser, nawr yw'r awr. Does dim pwynt aros. Just rhaid i wneud e. Ie, diolch fe. Mae'r hyder, mae'r ddau ohonoch chi nawr wedi defnyddio gair hyder a bod yn hyderus. Mae'r popeth mae tu ôl i chi fel mae'n debyg, fel yn chwyd. Dyn ni'n sylwi at hwn fan hyn nawr.
Oeddech chi'n gwybod lle cynwyd y llun yna? Merthyr. Sut ydych chi'n gwybod? Reit, chi'n gywir, so dyna'r olygfa oedd o flaen Ed y diwrnod yna, y Merthyr. A mae fe'n lun hyfryd. Mae lot o bobl yn gweld pobl maen nhw'n nabod yn y llun yna. Ond un o'r siaradwyr eraill y diwrnod fi, yr athro Ian Black o'r Alban, strategydd gwleidyddol, a wedi gwneud llawer o waith wedi ni ar ôl y referendum yn 2014, ar sut a pham oedd pobl wedi pleidleisio y ffordd wnaethon nhw. A'r unig gwahaniaeth rhwng y bobl oedd wedi pleidleisio a rai oedd wedi pleidleisio na oedd hyder. Ac o'n nhw wedi gallu profi ni trwy gofyn pob math o gwestiynau eraill iddyn nhw. A diffyg hyder oedd yn y bôn. So, anyway, ni symud ymlaen. Mae hwn yn mynd yn dda hyd yn hyn, ond mae dal cyfle i bopeth mynd y ron. Reit. Areithiau angerddol. Dyr ni edrych fan hyn at pa fath o bethau sydd angen ar gyfer wneud araith da. Amser i baratoi. Dyw hwnna ddim yn angenreidiol. O chi wedi cael digon o amser. Cyngor gorau ges i erioed am siarad coed. A bob munud wyt ti'n mynd i siarad, treulio awr yn paratoi. A dyna'r cyngor gorau ges i erioed. So, fi'n credu bod ni'n gwybod yn barod be bydd agoriad Wern. Achos cofed gweud efo na'n barod. So, wedyn, mae'r elfennau eraill ma wedi ni, dyddiad neu digwyddiad pwysig, bod yna elfen o hiwmor yn fe hefyd wrth gwrs. Strwythu'r stori, fel bod dechrau, canol a diwedd, a bod chi'n mynd ar gwrandawr wedi ni ar daith, a wedi ni diwedd glod da. So dyna'r elfennau, falle bod lot mwy o elfennau, a wy'n siŵr bod yna. Ond, reit te, oeddech chi'n barod? Pwy sy'n mwy mynd i gyda? Reit, dwi'n mynd i amser i chi. Pedair munud. Mae amser i yn beth, rheswm arall bod angen paratoi, oed allu amser i chi. Achos chi'n cael amser i'ch hunain, di chi'n cael paratoi ac amser i'ch hunain. A cyn bod fi'n dechrau gyda rhywbeth, mae da fi rhywbeth yn cefn meddwl sy'n gobeithio bod yn dod mas i ni. Ond cyn bod fi'n dechrau arno hwnna, gan bod ni'n sôn am sut i'n neud areithau, a mae'r ysgoloriaeth ma'n ynglyn a siarad. Beth ydych chi'n neud os ydych chi yn paratoi araith, neu os ydych chi'n siarad yn gyhoeddus? Dwi'n ffindo y pobl mwyaf anodd i marfer yn gwneud. A fi fy nheulu hwnna, achos mae'n plant bach sy'n cymryd pys yn amser. So, a wedyn os chi'n ymarfer o flan nhw, mae'n ymarfer o flan 500 neu 5,000 neu wneud o flan 500, 5,000, 50,000 o bobl yn hawdd, achos chi wedi cael y cynulleidfa mwyaf anodd erioed. A os chi wir eisiau rhoi her i'ch hunain, pan chi'n ymarfer i siarad yn gyhoeddus, newch o flan drych. Achos chi'n meddwl, Iesu, dwi'n edrych fel yna go iawn. A unwaith chi'n gallu gwneud hynna, dim ond mater o ymarfer yw e. Fi'n ymarfer yn y car, fi jyst yn edrych o dyn gwasgo yn siarad yn unan. So bod fi'n gyrru. A mae'n anffod da iawn yn neud e. Waith. Y ddraig goch, oes. Y ddraig goch. I ni gyd yn gyfarwydd da'r ddraig goch. Fi'n siŵr bod rhai ohonoch chi yn ymwybodol o hanes y ddraig goch. Fi'n siŵr bod chi syniadau ynglyn â pam daw'r ddraig goch yw creadur ein gwlad a symbol ein gwlad. Felly bod rhai o chi'n gwybod bod y ddraig goch wedi bod yn faner i Harry Tudur pan math i ryfel. Ddraig goch ar gefndir gwyn, ar gar gwyrdd ar gefndir gwyn, sef ein baner ni nawr. Bydd rhai ohonoch yn cofio cyn hynny proffidoliaeth Myrddin. Os sawl un ohonoch chi sy'n gyfarwydd â proffidoliaeth Myrddin, dwi'n rhoi fyny, stori proffidoliaeth Myrddin, ambell i berson.
Mae proffedolaeth Myrddin yn enwog iawn a wedi cael ei sgrifennu lawr dros 8 canrif, 9 canrif yn ôl, ond wrth gwrs yn dod o cyn cof ysgrifenedig. A hanes proffedolaeth Myrddin yw hanes y frwydr, sy'n dy ddraig goch a thraig wen. Brwydr parhaol a pharhaus sy'n cario ymlaen ac ymlaen ac ymlaen. Brwydr ni dal yn rhan ohoni, ond diwedd proffedoliaeth Myrddin wrth gwrs i bod y ddraig goch yn drech na thraig wen. Un brwydr gweithio mas y thraig wen yw'r gwaith o'r Saeson. Ond pam bod y ddraig yma, pam bod y ddraig mor arwyddocaol fi'n ein Nghymru, a pwy yw y ddraig, neu beth yw y ddraig? A i fi gweud wrthoch chi heddiw, taw chi yw y ddraig, ni yw y ddraig. Mae gwlad, jyst pryd a thir yw gwlad, heb i phobl. A'r pobl sy'n neud cenedl yn genedl. A tra bod hunaniaeth yn datblygu ac yn esblygu ac yn newid, a ni'n sicr yn gweld hynna yn hunaniaeth Cymru, y pobl yw y genedl, a mae'r ddraig dal yna. A ni yw y ddraig. Chi'n hwyr? O'n i jyst yn sôn am y ddraig goch. A'i chi yw y ddraig goch, jyst yn bod chi'n gwybod. Ni yw y ddraig. Oedd rhythm fi'n dda fyna, ac ys i'n horio yn paws. So, a fel ddraig, chi wedi torri fy rhythm yn llwyr. Ti'n cael amser yn hynny? Diolch, Phil. Mae'r ddraig yn deffo. Ni wedi bod mewn trwngos, hir trwngos. A o'r diwedd, yn sicr trwy'r ganrif diwetha ar ei 11 ganrif. Mae'r ddraig yn deffo. Ni'n agor yn llyged, ni'n lledaenu yn y denydd. A mae rhaid i ni nawr ddeffro ynghynt. A mae rôl i ni gyd i wneud hyn. Ni dreigiau unigol sy'n rhan o'r ddraig. So fel dreigiau Cymru, fel y dreigiau yma, mae yna rôl i chi nawr i fynd allan yn y byd i siarad gyda'ch cyfoedion, i siarad gyda'ch cyfeillion, i siarad gyda'ch teulu, i siarad gyda pobl ar y stryd, i fynd allan, a i ddeffro nhw, a i wneud nhw'n rhan o'r ddraig. Mwyn i'r ddraig cael tyfu a thyfu, ac yna, trwy y ddraig, y gawn ni ein annibyniaeth, y gawn ni Gymru rhydd. A'r ddraig bydd yn neud hynna, a ni yw'r ddraig. A dyna pam taw'r ddraig yw symbol ein gwlad. A dyna pam byddwn ni yn cael yn Cymru rhydd. Hwna'n wych, yn gwybod? Ti di amser yn hynna yn hynna? Ie, ni oedd wedi gwneud o'r arall. Dim ond eis. Iawn, fi'n teimlo'r pwysau fan. Fi, Iawn, gyfeillion, mae'r wlad ma'n benni weired, a mae angen ni ei wrthdroi. Ers i'r tren cyntaf cario heiar yn y waith Benydaren ar gychwyn y bedwerydd ganrif ar 15, mae'r byd wedi profi newid dibaid. Glo ac ager, nwy, olew a'r car, electroneg, ynni niwclear, y web i deian, ynni cynaliadwy. Mae rhai pobl yn dweud yn bod ni ar drochi y chweched chwyldro diwydiannol wrth i ddeallusrwydd artiffisial cydio yn ein bywydau. A mae'r newid cymdeithasol wedi bod llawn mor gyson. Mudo o gwmpas y byd gan niferoedd enfawr, cynhwysiant merched a pob mathau o bobl yn ein bywyd economaidd,
newidiadau sylfaenol I fel mae cymdeithas yn byw o ddydd I ddydd. Chwyldro diwydiannol ar ôl chwyldro diwydiannol. Chwyldro cymdeithasol ar ôl chwyldro cymdeithasol. Ond, gyfeillion, mae un peth heb newid o gwbl. Yr un hen gyfundrefn Brydeinig, Llundeinig, eto naidd, y gyfundrefn top I waelod. Dim rhyfed I Lywodraeth Cymru heb caniatâd gan San Steffan. Dim rhyfed I Gyngor Gwynedd heb caniatâd Llywodraeth Cymru. A dim rhyfed i'n cymunedau ni heb caniatâd yr holl cynghorau neu llywodraethau yng Nghaerdydd a San Steffan. Wel, gyfeillion, mae'n amser am chwyldro cyfansoddiadol. Nid comiwnydd ydw I, nid hyd yn oed sosialydd. Dwi ddim yn cyfri fy hun fel sosialydd, ond be dwi yn wneud ydy dwi'n ymddiried mewn sosialwyr Llanberis I ystyried ac I gofalu am buddion Llanberis. Dwi ddim yn neoryddydwr, ond dwi yn ymddiried yn neoryddydwyr Gwynedd I gofalu am buddion Gwynedd. Dwi ddim, a dylai deud hwn falle'n ddistaw yn yr ystafell yma, dwi ddim yn cyfri fy hun fel cenedlaetholwr. Ond dwi yn ymddiried mewn cenedlaetholwyr Gymreig I ystyried buddion Cymru ac I gofalu am buddion Cymru. Mae angen trawsnewid y ffordd da ni'n cael ein llywodraethu. Mwyn i'r pobl sy'n poeni am ein cymunedau ni, y pobl sy'n gwybod am ein cymunedau ni, cael gwneud penderfyniadau sy'n effeithio ar ein cymunedau ni. Diolch gyfeillion. Waw, da iawn. O hwnna'n fab, Chris. Allen I fod wedi cynllunio hwnna, achos oedd un araith i'r galon ac un araith i'r pen. Ond dwy araith da, ynddo fe? Dyna'r peth. Ond mae'n wych. O ti arall, sydd ydy? Ie. Wrth amser. Dwi'n credu bod yn bwysig nawr, os dwi'n deall bod ni'n mynd I cael rhyw fath o ddeuddau sefyd. Dwi'n credu bod yn bwysig I dysnodi bod Gwen wedi cael llawer fwy o brofiad Oce, jyst bach o hwyl nawr te. Codi llaw na gyd. Pwy I chi meddwl sydd I ennill yna? Na, dyn ni ddim yn mynd I gosbi unrhyw un fan hyn. Os mae'r ddau nhw'n wedi gwneud yn arbennig o dda, ynddo fe? So pwy sy'n meddwl taw Rhys ar eithodd orau? Codwch eich... O! Yn gweld, da iawn. Oce. A be am Gwern? O, na, mae fe mwy neu lai gyfartal, ynddo fe? Y canlyniad orau. Os na bleidlais I ffil. Os na bleidlais I ffil, pwy ti'n meddwl ffil ydy hynny dda? I roed hynny. Diolch. Mae rai bod chi wedi cynllwynio hwnna yn eitha gilydd yna, fel beren troi mas yna. Anyway, ni symud ymlaen at e. Mae 10 munud ar ôl gyda ni. Prif pwrpas y sesiwn yma bore yma oedd I lansio ysgoloriaeth Edinburgh. So, I ni wedi bod yn trafod be fydd siap yr ysgoloriaeth yma, be fydd yn edrych fel, a gyda chymorth y teulu hefyd, byddwn ni'n datblygu hwn nawr, so mae'r beth yn dechrau heddiw.
So be licen ni yw bod ni'n cael siaradwr gwadd i wneud darlith flynyddol, ac wedyn ni fel rhan o'r ddarlith yna, bydd y siaradwr gwadd yn cyhoeddi enillydd. Felly y person ifanc sydd wedi sgwennu'r araith orau dros annibyniaeth. So ni'n gwahodd ceisiadau gan bawb yn yr ysgolion, prifysgolion, colegau, a wedyn newn ni torri trwy reina, a wedyn ni dewis fath o restr fer, a gwahodd yr ymgeiswyr bore i ddod i gyflwyno'i areithiau wedyn ni ger yn bron ni. A bydd yr enillydd na dwi'n gweud yn cael ei cyhoeddi wedyn ni fel rhan o'r darlith flynyddol. Iawn? Felly, So, os oes gyda chi unrhyw gwestiynau nawr i'n panelwyr ni, neu unrhyw gwestiynau ynglyn â'r ysgoloriaeth, fi wedi rhoi nghyfeiriad e-bost ar y gwaelod fyna. Gewch chi ddefnyddio fi fel pwynt cyswllt wedyn ni, falle bod chi'n nabod pobl yn eich teuluoedd chi, fysa ddordeb, cystadlu yn hwn, gred, cysylltwch â fi, please. So, beth am gwestiynau i'r panelwyr? You may be distinct, but we are not going to find it. Ac o'n i anwybod, sy'n chi'n gweld bod fel yn nawr bod yn cyfreithiol o eithaf drefn yn angenreidiol ar gyfer annibyniaeth. Chi'n gweld efallai yn eich ifanc chi, fan chi, yn bobl ifanc chi'n nabod, ac ydych chi fel bod yn angenreidiol. Mae fe'n siarad i'r pwynt yna o hyder. Mwyn bod yn heriol, mae rhaid cael hyder. A sa'n gwybod pwy fath o blant sydd â pobl fan hyn, ond mae digon o hyder yn plant i bob amser. A maen nhw yn heriol, yn herio eich iechyd ni'n neb. Ond fel cenedl a fel pobl, i ni wedi bod yn rhan o'n yroddiad am ganrifoedd maith. A wedi, i ni'n disgyn mewn, i hyd yn oed yn neud yn hynna. I'n disgyn mewn i'r meddylfryd ma o dderbyn pethau. Achos dyna fel mae pethau. A dych chi ddim yn gallu newid pethau. A mae rhaid i chi gyntaf cymryd eich hunan allan o'r meddylfryd yma mwyn fod yn ddigon hyderus i adeg nôl. A mae fe'n digwydd yn Nghymru. Mae'r ystadegau pobl o dan 34 yn Nghymru. Mae dros hanner yn yr pob piniwn diweddara. Mae dros hanner o bobl o dan 34 sy'n byw yn Nghymru o blaid annibyniaeth. A mae hwnna'n ysgytwol. O pan o'n i'n ifanc yn Nghymru, prin oedd unrhyw un o blaid annibyniaeth. Ond wedyn oedd yn gallu amgyffred unrhyw fath o ddyfodol heb y deyrnas unedig a Prydain yn teyrnasu ar bopeth. Ni wedi symud yn enfawr. A'r her nawr mewn gwirionedd, nid bydd o'n perswad ar ein ieuenctid. Maen nhw yn mynd i fod yn hawl iawn perswadio. Yr her yw i esbonio i'r cenedlaeth hun bod rhaid i amser newid. Bod e'n mynd i newid. Mae yna rhywbeth anorfod ynglyn â annibyniaeth nawr. Mae'r Alban yn gadael, mae Iwerddon yn mynd i ailuno. Fe fydd Cymru yn gadael. Dyna yw patrwm hanes cenedlaethau bach yn yr unfed ganrif ar 20. Mae fe'n mynd i ddigwydd. A os yw'n mynd i ddigwydd mewn 10 mlynedd, neu 15 mlynedd, neu 20 mlynedd, neu 5 mlynedd ar 20, mae'n yma ni fe ddigwydd fori. A dyna un o'r pethau sydd rhaid i ni ddarbwyll o pobl. Jyst meithrin yr hyder am wneud a mynd. A gwneud y gorau gallwn ni. So, mae fi'n cytuno. Mae da ni'r absence of defiance. Ond, da ni newydd sglywed, mae rhaid goch yn dod i gyd. A ni'n mynd i fod. A dyna yw'r gwirionedd. Ond mae yna waith i wneud. Mae yna waith i wneud i gael y perswad yna allan. A gael y neges allan, i gael y sgwrs a cynnal y sgwrs. A meithrin y fydd. Ni dal yn cael pobl yn gweud wrth ni. Fe ti bo. Na fi'n mynd yn. Ni'n gwlad eithriadol o gyfoethog. Fod ym mhob ffordd. Ond di pobl ddim teimlo hyn. Dwi'n cytuno, dwi'n cael... Di plant Cymru ddim yn wahanol i blant sy'n rhywle arall yn y byd, a dwi'n credu, so, methu newid yn y gair Cymraeg yn defiance, so
dwi'n gweld hwnna'n pamp fy hun. Dwi'n gweld y pobl ifanc ar draws. Y problem sydd gennym ni ydy problem strwythurol bod pobl sydd eisiau gwneud gwahaniaeth, pobl sydd eisiau gwneud rhywbeth yn wahanol, maen nhw'n cael yn ymwneud bod nhw'n gorfod gadael Cymru i wneud hyn. Achos bod y strwythurau ddim ar gael tu fewn i Gymru i wneud hyn. Mae da ni'n gweld amryw enghreifftiau o bobl yn mynd ati i sefydlu busnesau, i wneud cyfraniad mewn meysydd eang tu fewn i Gymru, ond dwi yn credu bod ni'n colli llawer iawn sy'n o'n pobl ifanc ni sy'n cymryd y ffordd hawdd a croesi'r ffyn a mynd i wneud cyfraniad mewn llefydd eraill yn byd, achos dyna'r strwythurau sydd gennym ni ar hyn o bryd. A dyna pam mae angen annibyniaeth i newid y strwythurau yna, i wneud e'n bosib i pobl wneud y cyfraniad maen nhw eisiau wneud tu fewn i Gymru, tu fewn i'r cymunedau lle maen nhw eisiau bod. Dwi wedi bod yn pendroni'n dan hynny. Diweddar, pam ni yn cael yn annibyniaeth, tybed faint o gymriachau bydd yn dod nôl yn benodol i fod yn rhan o adeiladu'r Cymru newydd. Tybed faint bydd yr hyder yna'n llifo allan a dod â buddiant nôl i ni. Fi newydd feddwl o ddim, esiampl perthnasol iawn o'r cwestiwn o hyder yma. Un o'n gwybodaeth, mae'n hynedlaeth i, ar y sgol opinion i gyd, hynedlaeth i, pobl rhwng 44 a 54 yw'r lleia tebygol o gefnogi annibyniaeth yn Cymru. Dwi'n gwybod bod ni, fi'n tynnu cwrs yn yfoedion a fy ffrindiau sydd wedi'n awdrymu, tylwyr arsol generation. Os bod nhw'n fwy hunanol yn gyffredinol. Ond mae fe'n siarad i'w hyder nhw hefyd, a mae fe'n esiampl personol iawn i chi. Mae un o fy ffrindiau, ddim yn mynd i enw, ond mae'n gweithio i gyfoes naturiol Cymru. Ar gyfer i deunydd marchnata nhw i gyd eleni, dath y draftiau mewn. A cyn i fi gael y swydd yma, ryw blwyddyn a hanner yn ôl, es i ar teulu, mae'n panti yn gymysg, so ni'n deulu gwych, bob lliw a llun, a chymod chi'n gret ar gyfer woke marketing materials. So eithon ni lawr i traeth yn Islas, o'r photoshoot wedi bod, a ar deunydd marchnata arfaethedig cyfoes naturiol Cymru ar gyfer eleni, oedd cinio fi a fy nheulu dros y popeth. A mae gyd oedd rhaid yn unigolyn ma'n neud, oedd gweud dim. A bydden ni wedi bod arno hynna am y flwyddyn mae i gyd. Ond yn lle gweud dim, mae'n rhoi law lan, a mae fe'n gweud, you should not do that, because that person's now the new chief executive of YesCymru. A mae hwnna'n siarad reit i graidd yn diffyg hyder ni, a nerfusrwydd ni. Cai geg, mae gyd oedd rhaid i fyny, dwi'n sy'n ffach o beth, ond mae hwnna'n, ar y lefel yna, yn y genhedlaeth na, a'r genhedlaeth na yw ein arweinwyr ni ar hyn o bryd. Mae 44 i 54, rhain yw ein arweinwyr ni, a mae'r nerfusrwydd na rhan o'i nogwraeth ni. A mae rhaid nhw newid i agwedd, a mae rhaid nhw stico'i pennau dros y parapet. Mae'r unigolyn yma, gyfan gwbl o blaid yn y benni. Ond nid ddim stico'i ben y parapet. Mae'n mynd crac, yn sort of kick yma. Ond dyna beth sydd rhaid i ni gyd wneud. Cos ni gyd yn nabod pobl sydd yn arweinwyr, yn gymunedol ac yn ymffyrdd eraill. A'n union fel oedd Rhys yn gweud, mae rhaid i ni weid wrthyn nhw, sticwch eich pen uwch ben y parapet. Gwedwch eich dweud, byddwch yn gadarn. A'r mwyaf ohonyn nhw sy'n neud y mwyaf hawdd mae'n fynd i bawb arall. Dwi'n siarad i'r tipping points nes i sôn amdano yn gynharach. A fi'n credu'r enfawr mewn tipping points, a ni'n agos iawn at y tipping point yn Nghymru. Just angen yr hwp bach o weld. 1 munud ar ôl. Cwestiwn cyfrin iawn? O chi gyntaf i Peri. Ond ie, cwestiwn cyfrin iawn. Cwbl ydi, mae'r ysgoloriaeth, ydych chi'n mynd i fod yn dewis pwnc i bobl siarad, a dwi'n mynd i fod yn un ar YesCymru? Annibyniaeth. Ie. Gwbl agored, ond bod e ar annibyniaeth. A jyst sylw gan ein ymgyrch hyder genedlaeth ifanc newydd, a dwi'n sylw am cerddoriaeth. Dwi'n gwneud i fandio ar sylw YesCymru dros ddwy wsos. Cerddorion newydd ifanc genedlaeth newydd cerddorion. A hyderu sy'n canu
yn wleidyddol am annibyniaeth ac yn canu mewn ffordd hollol wahanol I be oedd cenedlaethau wedi bod. Istaw iawn ysgwyddoedd iawn yn canu gwleidyddol yn Gymru, ond mwy o sydyn maen nhw yn canu mewn ffordd anhygoel o posters sydd wedi canu protest. Ond sydd yn, dwi'n meddwl, fan hyn arwydd mor dda. Os ydy pobl ifanc yn pobl yn pen ar y bloc, mae'n digwydd yn Gymraeg. Dwi'n meddwl, mae'n digwydd yn Saesneg, yn pobl sy'n fawr canu gwleidyddol yn Saesneg. Pobl ifanc ni, yna, yn y derys. Dyna dwi'n caneri yna, dwi'n meddwl bod y genedlaeth yn y derys yn y bod. Mae'n gweld yn mynd lot o dan y bobl I gyd fel y genedlaeth dwi yn yr arsol generation hefyd. Diolch yn fawr iawn I chi gyd. A diolch I chi am ddod a bod y rhan bore yma. Diolch.